Сахасыр информационной бирини көрегот студияға Евгений Тойтонов лелебин. Магнекл Гастык сүрін сонынтан. Республика Юрын Бахары Турарийына 4-2 гектарынан кытчата. Аммалуғын бұлчыттара туяқта қылғы бұлт лесензиятын серебеддян үлләхінділер. Олран волейболға Европа чемпиона Леона Дмитриева түрәбі дөйдетугар сунтарға ғылджеттата. Сахасири герой Юрбахары нене республика Юрын пондатын 0 сыйлай 5 дегеті біргеніктан кыра, от опсая 1 200 000 гектартан тақса сирге турар. Оларын до Юрбахарын тургатына ахнақ ден Илдар Ханай Сенекалай әбетті. Бұйыл Юрбахары бұлырынғы тағар 2 тегулел бәк оларын от себетсіре 30 біргенінан кыра. Ай Сенекалай фавеле сахаранна ұксаллақ бұхыма гимнистер сөйтін байыстыра, онна олықтақ негеліне 3-ге дегулел елдерін 30 түргенник ұмыр оралларын беледі. Сарантаққа бәғі Юрбахардарынтан себе Астан республикаға ұқсаллақ бұхымай режима білдерілі біте. Онтон сунтар улухугар бес ойур бахара турар. Манна чордан сетті кихе уонна вес дихот ледир. Кенелер уоту утары директори тур ораллар, уонна уоты кыты өттін бопсор ниманы тутталлар. Хоро хелене теттен сүйлбек элеметр дәксерге бар уот утары әвелі сақрана десантниктарын кыттыхынарар былан бар, бахардар ордук нехелектен тейтчи мар жабера сирге умайар боланнар, күшімегадер өскүллер. Хойур бахара салгы нехленелақ пунларға тарғамматын туғығар республикаға әбі тердуан ұқсаллақ бұғымай гиминистерсіветін Камчатка тағы анал бахарнай час специалистері көтен келілер. Кедилер нюрбол хуғар өлелектері білетен әтті қағыя қонуқтағыта Камчаткаттан әме тердуан кехе республикаға көтен келен білігін ұсалданға үлелей сылжалар. Салгы атын темеға. Республикаға бұл сезонна сағалынара кіракем қалла. Бұл десенезетін ұлыстарынан номно түнгетен сағала атылар маныға изделі министерсі өте, анал көңілі соқсаны қарайар атылыр бабулларын санатар. Полиция нүрбатаға делін жүхуіне чағығар бүкіндерге тоғыс оту төтден бұл сатын көңілі соқатыла бұттарын туғынан етінері келбет. Маныға учасковайдар ұтар тәлі атыла бұт кей кем боларын бұхардылар. Отутағы састағы лоқтағы әркей саны аспыт сылға доғырыттан бұта берінде. Сабы әйтін атыға сұрылы батағын атылырға сорым бұд. Әркейі қасы қонная соқса атылағын түгенінен қолуына жылақ көбітілінді. Онтын аммаға бұлт сатығар анал көңілләғ бұлт жұттар албанат болу сатығар мұстан бұйылғы бұлт сезонығар берілдер лицензиялары серебейден үләхінілер. Ұрқы салларға бұлт лицензияларға оныпта қоғын очарат бәлдетер әтихи ирсәнді тақсар түгенлері балыра. Олхен бұл себеді бір сүбенен көңілі сәрбейін өңін берер болбыта бұйыл өз сылам. Оның тоқтымы көрі соқ кем батта қал бұл туры лицензия сүйен таяқтақы онына арт айға тойынуғар Кырджанска бұл ту тақсыр тұға көңілік сылжарғы ұқтанар. Ол күрдік бұйыл ұлысқа кәлбет сүй сағыс лицензияны барытын сәрбейге тағардылар. Кені неделе ұстата оң ағас шығылаттан заяпқылар қомайын ағала апыт, бәвет бұл апшесі нектар бұл чүтті бұстараттан қамығыя тәриеммет, бұл тәрәхіні тәриен қоңырды өт бүгін. Ол екі неделі ұстата 604-ден екі бұл чүт заяпқаты кейді. Бұл құрыта бұл спектері тәнінен көрбөппіт, бар береметі кейі екі бұл көріңір құрыта бұта болу жән. Оланны бейтіні сүрде аң верді бүті бейдекі оны құрыта бұта қата. Төз жон менталитеті көнен ұжы чейінейдік күттір болынырылды, мандық тәрәйінірді. Сөбілен тәрер болылар бұл кәнікі ғылыға тоға жетір бұл ағағас прозрашынай чейінай оның мандық бұғылы керәйінің оқ тендер ордыролыр. Бұйылғы сезонға таяққа сүй соң сәтті құлағайға тоғын бір, күлтабағы сүйіз бейін бір тұртасқа күйі сүрбе бес әйіға тұт сәтті бүйтәңі сүрбе бір кейі бұл тұр бағатын білдерін саяпқа бербіттер. Мұныға бүгін тарбақтары таланына байынайдақ бұл жұттар аттары білінділер. Менеченінен лицензия сүйен тұрамын табаға. Наға жүген мандық бейі бұл деремні жона ол бұл сүйәс қоғаған серігер электронны өчерет бейіға әпті бәспәрді. Оннан бейіға бұр еңнерге, ұлыстырға тұманның ұрылдарын аға жүге. Лицензия бұл ағы ері дексенлер әр. Бұл ақсаны қорықын ағыда қалыр бұл қайдақты бұл мағы яқы. Бұлырын әдбә қатанда, пример. Сұл аяға яны әбайла. Бұл күрдік баянайдары тұқсықай бұл түйіз ағыз бұл жұрт айылға қарысты болын инспекциятыр тиенлер, сайыбылайныларын сұрияныңлар, сударыстыға түйәнлерін түлін, лицензияларын ұлықтыра, онына бұсылға бұл тұр бұр аптан ұқтырам. Тамар Сымтайнина, Илья Лыткен, Сыхателевидениеті, Амма.
Хангала Сулугун умна сол сюсик кискилиметрин тимиркуля сырыта быстах кемгэ тохтотуллуга. Транспорт министерстве тигер ихидн арбитернен хачах сол рюмен ытыларнан сибэстэн олохтанар. Ол курдук атырджагын бэхэс 16 күннэрігер кейхэ 10 частан сарсырда 2 час кадери транспорт сырыта тохтотуллар. Сол рюмене куттала сок онна качествалах аян сола дейн нацинальны брэйек чарчетнен оңғылар. Республикаға офсайы 2019 сылга бу брэйек чарчетнен сюс чордун ағас километр усталах чордун бир бейекке рюмен ытылыга маннанан 4 миллиардтан такса сол кубай тырылыбыт. Сака сиренюрдинен здравосмотр ден акция сагаланна. Кин коракка кыхысылжар медицинский бригадалар Комсомольской, Ленин, Ажникидзе онна кыйы болоса тыгар тураллар. Манытенге Айгуль, Проспект, Туймада онна Оптимист проф ден атыерген кинерни хигар үлелилдер. Этинитенге Джукуска аэропортуга Реме Дуровены түргенник тургутан көрек касап. Кыхысылжар пункт күнүс 2 частан кеха агыска дер үлелир. Здравосмотр акцияга улустар мекет тыгаллар. Мене хангала сулугун кин балыгатын бырастыра мобильне бригадалары теринен маяга онна аллара бестяк кин сиддеригер жону көрен сагалатылар. Чинчиге карак дабылынятын кан баттаагынын бербер-бербер-келилдер жону үрдүгүн ыяагынын кемедилдер. Кан сахарын, холестеринин онна сүрек тымыр ырыларгар ыллары кутталын бахарылар. Сахарны диабет искен сүрек тымыр ырылара эдер жону элбакты көстер болбутын бырастыр белетилдер. Холобура быйыл маяга абитуриен онкологиялага быгарылыбыт. Именно жомутун өйдөтөмүт, кериеден көрөмүт, бу көрөктүн нада онкология һәм элбек көстүүти жактарларга төс рагы болор, рак молочной железы деген. Эп аны вот там эме кемигер көрдөт да хатын этенге болалар. Давлениялар жондор бүтүп бак байланын давлениялар хедер көрүмөттөр. Дурубай хаста бетен эти өдөргөрү, эти барта инсульт бут импарт бит ол давлениятан болалар. Бүгүн Амалуга Республика тагы үлө онна социальный среди министерстветтин көсөл жер коллегетин сүбө мунняга болан аста. Манна улу кыйсе 15 жылын көрсө ыдылар терехиндер тула имбелиттери кытта үлөга социальный кайсыкалары онна онтан датын вопростары ырыстылар. Парантаганан коллеге телетери рабочий сыры черчетинен бу күннерге улустагы реабилитационный кийин материальный технический тургун билсектере. Кис вопрогадан бу имбелиттер реабилитацияларын ордук тустах жоңна тухалах боларын курдук. Бу манда бар биги реабилитационный кимитин онна олаттыгар тутулубут бу спортивный адаптивный спортзалы ону тагар аттыгар турар осколаны кайдаканын бирге чөмөктөн эле така ордук жоңна тухалах болойдин теманын экис вопрос деген кепсетилде турат. 1992 жылдан баһана кахайстыба теринен кортоопуйу үннерер таатталоктоага Даниил Афанасьев чычымакка жам серигер жон сынылыгын терер. Манын тахынан бу күннерге кини каздысыллах бага санаатын олокка килерде. Амма бе керек ытылыгар жамыңа Афанасьевтер олок сүйбуттара быйыл сүрбе бэхэ сыллара. Малагантан сагалаан сыллата жие от тутан кеңен билигин манна төхөймө далаханнаах терехинери ыытар, кыхтаахтар. Бу сир олох балагылан менях туда сидите, улон накелен, растан, сиден урон, манда диевот, базов, туттум демин, улон танелюлен, тухон, дюет, саллаха, манна, кухенкель бипит, манна ди, бу, салай биди, тутуну, тутан, сюддахин, эльбарабиек, болла. Афанасьевтер өрү ылжытта коноолагыл манитеңе сайын айы сиенер келен жолдорун үрдетеллер. Өрүүгө өрүү колбогон бу күннерге Даниил Егорович сүрбетче сыллаагы бага санаатын олокко киллерде. Сибилиген бу сителик саңаддык ийде ие апчип каланаан оңоулан олок ботун атын көстүүлээх булуакта онда өрү сотто тубар саамай балыкта комоо туран дириң ууну амма балык араахын баратын көддөрүктээктен оннок булааннах. Уу түгөгөн көрдөрөр уончу кийяга тие кийрен сынненар бу мындыр уонна устук оңоого бээги бир бастакынан көрөр жолго тигистибит. Улахан системнени быхан аллара уонныга тимирер гана оңор боппут. Онна же билиин кийрен өрөстүгөн кийрен көрүкпүт. Түннүктөрө бүтүнтө бандык тимире бу ванныга кийде. Ондон бу уустар бүт жөйгүс болоннар
Олах бу ханандаган уу бечегенаа кена. Үсү эддик. Оңодан чыбар каланна. Ке эреллех ден. Берцутуру барата ситтеген хоттогуна паром кафе бастакыл жыттарын көрсүйөгө. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидение те. Татта. Олран волейболга Россия сүймердими командатын члене Европа чемпиона Алена Дмитриева түрәбиді тұтугар сунтарғы ғылдеттата. Түрәбіт дойду сире уатта күйі күйі уағы әбір. Олран волейболга Европа чемпиона Алена Дмитриеваны бұқұрдық түрәбіт дойдудың жаны үйірі көті көрістілер. Алена Дмитриевна көйетінен бігі кен тұттавыд. Онна кенеттен пример ұла бәбіт. Эми кини курдук полох потом багаравыт. Жаннар бут эми кини курдук полон кини кепсен хаян кепсиллер. Алёнанан кен туттавыт. Бир до дудах футболарын бытынан колаборон уставыт. Онна Россия сборная ки битигер. Алёнаны Россия тренера Александр Овсянников 2015 жылдағы беледи көрін Россия сүймердемес командатыгар ылбыта. Спортсмен 4 жылдығыгар бастан Россия оттон андойду. Ол кенне быйыл Венгрияға ытылывыт Европа чемпионатыгар 3-0 ақсанынан кыйыны ситиген Европа чемпионкатын атын ылла. Бұхымтарғы кілемінен хаджабын ағай қонуққа. Онтон атак тоқылыру, Москва ғылыру. Ол команда бұңгітірі бейтті хамын хаджабын. Дойдым, жоным хергем алғын алынны, бағана аларын, ол мейген болан үрдік көкін аттыр. Дұробиетігір қатчақта қыз олыққы тұлуыра спортсмен бұғытынан сете қото сайдарға жылуғыта барбытығыр қолы бұр. Кене бастығы тренері Афанасий Жараев өрен әчетін сете хетінен кен тұттар. Бұталина бойны сұллақтан. Бияқа кіттен келем бар бұта, қоқылды бейге. Бастығы спортияда бұра бұта команда подбордуға крикеттатып беттерді. Оның өлі өлі білемеға білігілі жерді. Оның біліктінің бұтыр оны келбеті. Тұғынтын үзе ойнаға келем бар бұта. Бұта кені қасысты бата үлді өші өйті оқылды кені. Үлді құлды әті. Оны үлді құлды әті. Әтілі білімі тәркелер. Токияға бол оқтақ паралимпиады иннігер Алёнаны әлбәқ күрақты хейлер әрчілігі кетігер. Кені спортивнай олығы сеті хейләк, кескілләк болдын. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидение тә сунтар. Бүгінгі соның мөтетін не қанығы сафирға көрсе қадері.